Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ. Awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ ha lehˬ dawˇ sha gaˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ November pa 12 nyi, shiˉ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 16 leh 17. Oˇ htaˇ Eˇliˇsehˇ lehˬ, Taˇ kawˆ, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw lehˬ, yawˇ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ bon lawˬ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ leh, yawˇ htaꞈ a ciˉ mawˬ tcuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Eˇliˇsehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Eˇliˇsehˇ ve awˬ ceˬ paˍ chiˇ nyi leh hk'aw hk'oˆ lo aˬ miˍ ha iˉ mvuhˇ lawˬ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A ciˉ mawˬ tcuh laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ te leh nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw chi htaꞈ ngaˬ hui nyi leh maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ haw chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˉ g'awˬ g'a tuˬ awˬ pon, oxygen 21% paˇ taˍ ve, nitrogen 34 paˇ taˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve gas leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ 10 paˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui shaˉ g'awˬ g'a ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo oxygen chi awˬ 21 cawˬ ve chi ve aꞈ, 10 ceh tiˉ cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui aˬ miˍ hk'aˬ ma hteꞈ tuˉ kaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, oxygen chi 50 k'awꞈ hpehꞈ laˇ k'o, aˬ miˍ maˇ hteꞈ tuˉ g'a kaꞈ, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ aˬ miˍ toꞈ k'ai g'a tuˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ ca mawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yonˍ ve, dawˇ law ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ. Maˇ cawˬ ve laˇ k'oˆ maˇ heˆ, cawˬ ve. Mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ ve pa taw maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ laˇ maˇ heˆ. Mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ kaꞈ, yonˍ ve, dawˇ law ve, haꞈ pehnˇ ve chi ve cawˬ ve pa taw, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui teˇ hpaˍ aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw lo baˬ keu laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ yonˍ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ kaꞈ yonˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ-a laˇ k'o, maˇ hpehꞈ awˬ lawn dawˇ k'o, nyi ma i k'ai ce k'ai puiˉ ve htawˇ, mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ yonˍ chehˇ ve yoˬ law k'o, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ maˇ kawˆ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ kawˆ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ ve yoˬ, awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ kawˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, yawˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ kawˆ puiˉ-oˬ. Chi pa taw leh, a ciˉ mawˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ maˬ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve pa taw ngaˬ hui taˇ kawˆ taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 8 te leh 23 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Eˇliˇshehˇ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ awˬ pon Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ Dawˇtanˍ venˇ lo ca hoˆ la ve yoˬ le. Ca hoˆ la ve chi ve htaꞈ Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceˬ paˍ chi g'a mawˬ htaˇ kawˆ jaˇ ve, kawˆ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui Suˇriˆ chaw hoˆ zuhˇ taˍ meh hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ htaˇ, taˇ kawˆ, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve lehˬ yawˇ hpawˇ chehˇ aꞈ kehˉ maˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ mawˬ la tuˬ a ciˉ hpaw piˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ htaˇ, Eˇliˇshehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ chi mehˆ shiˍ hpawˇ leh mawˬ htaˇ, aˬ miˍ ha iˉ mvuhˇ lawˬ hk'a biˇ ve g'a mawˬ leh maˇ kawˆ k'oˆ ve. Cawˇ law G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi taˇ kawˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yehˇ taˍ ve le. A nyi suhˉ nyi bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ taˇ kawˆ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo taˇ kawˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve taˇ kawˆ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ Liꞈ hpu hk'aw lo 365 pawˆ hk'a gaˬ bvuhꞈ a ve ceˇ. K'oˆ k'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ nyi le le, 365 nyi cawˬ ve teˇ hk'awꞈ le le teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ ve pa taw taˇ kawˆ taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. K'o Eˇliˇshehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ chi kaꞈ Suˇriˆ chaw hui teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve chi awˬ kawˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve mehˆ shiˍ k'awꞈ hpaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ ha iˉ mvuhˇ lawˬ hk'a biˇ ve chaw Suˇriˆ chaw aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, maˇ kawˆ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve mehˆ shiˍ te leh nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ la ve law. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ leh dawˇ nyi chehˇ htaˇ, ponˬ toˇ chehˇ ve ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ nyi-oˬ, teˇ hkeh kaꞈ maˇ meuꞈ suh mehˍ. Veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpanˍ ve suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ nyi, yawˇ hk'a yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ veˆ hpehꞈ chehˇ ve, chi ve aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, liꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 24 leh 34 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve pa taw, taˇ dawˇ haˍ, taˇ hkiˉ, taˇ kawˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca chehˇ ve chaw-oˬ, taˇ kawˆ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, chi hk'e te chehˇ k'o, chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ ve pa taw yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ Eˇliˇsehˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve lehˬ, canˇ paˍ hpawˇ lo chehˇ ve chaw aꞈ kehˉ maˇ ve yoˬ ceˇ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ co iˉ mvuhˇ aˬ miˍ ha lonˉ teˇ hpaˍ, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, awˬ ceˬ paˍ chi g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, a jaˇ, maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hpawˇ lo a shu chehˇ taˍ le. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ to ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ taˍ ve pa taw, canˇ paˍ hk'aˬ ma maˇ kaꞈ taˇ kawˆ. Chiˇ mvuh liꞈ 34 maˬ awˬ to ehˉ 7 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve ceˇ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo, Peˍtruˆ htaꞈ Heˍroˆ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu taˍ ve tiˉ pehˍ tuˬ gu taˍ htawˇ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Peˍtruˆ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo shiˍ tawˆ e ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 31 hk'e te leh, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ taˍ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mvuhˇ naw ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ chehˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve lehˬ, canˇ paˍ hpawˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ maˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ puiˉ la tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A ciˉ mawˬ tcuh laˇ-oˆ k'oˆ ve, Eˇliˇsehˇ lehˬ yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ a ciˉ hpaw piˇ-oˆ k'oˆ ve hk'e le. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ kaꞈ co ha mehˆ shiˍ hpaw la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve leh, G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'a lehˬ nyi leh, mawˬ maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui ve co ha mehˆ shiˍ htaꞈ nyi leh mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ lehˬ bon yehˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ taˍ ve awˬ lawn, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ 6 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ awˬ to k'awꞈ daꞈ kehˬ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha te piˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ a shu htaꞈ k'ai peuˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ tawˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ lo k'ai htaˇ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ taꞈ iˉ chehˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ mawˬ g'a tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve co ha mehˆ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve mehˆ shiˍ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve co ha ve mehˆ shiˍ, yonˍ ve, dawˇ law ve, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve canˇ paˍ aꞈ kehˉ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ lo Russia leh Ukraine maꞈ bawˆ ve le, Iˉsaˍreˍlaˆ leh Palestine, Paˍleˍtiˉnaˆ hui bawˆ daꞈ chaw daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ daꞈ ve, aˬ miˍ shiˍ bawˆ keu la ve, htehˆ kaˇ lonˉ te bawˆ laˇ ve, aˬ miˍ shiˍ poˆ chehˇ ve, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, taˇ dawˇ haˍ le, bon lawˬ G'uiˬsha chiˇ nyi. Ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve chi pa taw, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh a ciˉ mawˬ tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ leh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ mawˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ g'a zuhꞈ leh a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, a nyi haˉ kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˉ peuˬ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mawˇ laˇ htaˇ g'a mawˬ tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ puiˉ ve, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve, nawˬ daꞈ jaˇ ve, nawˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve co ha mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh a ciˉ mawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ geh mvuhˇ shawˉ naꞈ bon lawˬ ve, yaˇ ehˉ Sunday school henˇ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ bon lawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ hu teˇ g'aˇ paˆ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve leh bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh k'ai ve teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ sheˇ tuˬ gu taˍ ve teˇ g'aˇ le g'aꞈ hk'a leh gu taˍ hehˉ taˍ leh maˍ g'a sheˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ leh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve maˇ cawˬ leh, hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha yonˍ ponˬ laˇ pa taw, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ mawˬ leh, G'uiˬsha pawˆ lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve chaw geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ g'a tuˬ, teˇ nyi ma G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ maˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a chiˇ mvuh hkawˇ hk'a lawꞈ hk'a hkawˉ hkawˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ, naˬ ve chaw htaꞈ na-e tcuh laˇ-oˆ, hpehꞈ bawˬ ve chaw htaꞈ biˇ lawꞈ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ yanˇ peuˬ k'ai hkawˇ maˇ nawˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ma sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ k'a muiˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ geh g'a chehˇ k'o ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ. Yawˇ geh ngaˬ g'a chehˇ k'o nyi hk'aˇ suh ve, chehˇ kuiˬ oˇ ve ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Yawˇ k'ai tcuh kuiˬ teˇ kaˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh sheh k'ai tuˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ po htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ k'ai yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ. Yawˇ geh ngaˬ g'a chehˇ k'o nyi hk'aˇ suh ve, chehˇ kuiˬ oˇ ve ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Bon uiˍ mvuhˇ shawˉ awˬ g'uiˬ pa teˇ nyi htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ mawˬ k'o, yawˇ htaꞈ shu daꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ. Yawˇ geh ngaˬ g'a chehˇ k'o nyi hk'aˇ suh ve, chehˇ kuiˬ oˇ ve ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Awˬ chawˇ oˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ga piˇ tuˬ ve htaꞈ te gaˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaꞈ k'aw yaꞈ mawˇ awˬ nuˇ chaw htawˇ yaꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve, pa taw yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve, htaꞈ nyi chehˇ ve, venˇbaˆ hk'aw nawˬ pyawˇ chehˇ k'o, venˇbaˆ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Awˬ chawˇ oˇ nawˬ awˬ meh hk'a lo cawˬ le. Nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi sheˍ. Venˇbaˆ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'o, nyi ma luˬ leh yaꞈ taw jaˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve, pa taw yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve, htaꞈ nyi chehˇ ve, venˇbaˆ hk'aw nawˬ pyawˇ chehˇ k'o, venˇbaˆ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ awˬ to Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ. Hkriꞈ te ve kanˉ htaꞈ nawˬ te chehˇ laˇ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ nawˬ te k'o, Hkriꞈ g'uˇ suhˍ piˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ yaꞈ chehˇ ve, pa taw yaꞈ chehˇ ve, chaw teˇ hpaˍ nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve, ve htaꞈ nyi chehˇ ve, venˇbaˆ hk'aw nawˬ pyawˇ chehˇ k'o, venˇbaˆ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ.